iza Jesse ndiko ndafite inata uri kurumva siko ndareka ibintu kurekera tumenye bijana sivyo ndiko ndarekera sindiko ndagerane Jesse ndiko ndagutahura nakubajije mbwira mpamvu uri ngaha wicaye ngaha kubera kutaje muhira kuviyo na yerereye ndondeza nibibarabara ngira ngo nakaritsiye ntagezemwe ndondeza frame nana uri kurambira sindiko ndarekera yego ndavyumva ni iki kubera kuraha igigo kiragaya nawe urakora kirobere ganani acara kiri ubwo nyene umunota umwe waje uriruka twahoye wiruka nk'umusazi akacanyika twaciye tugena ntandi hano twagiye izi ndazo ngaha nubwo uziko zaturenze induru none mu buryohe bwagwiriye ubu rero buraya rero ntiburaguheramo ku buryo utanga gukunda umuntu ubu ndamuguhamagarire kandi uziko nandi ndagukunda mperuka ndi ndayajyana nubwo umukobwa wibaza ngo kuba yaguhamagaye ngo kurabe ngo yoba yaciye agukunda gose gusumba ko aja nkunda icyo ushaka we birabe neza n'ingene yavuga ni sawa umusore nawe ucuri yorosha nk'akajwi ngo harano mwaba mwamenye sizemo igihe uza muhira urazi kujya muhungu yagukunze bivanye n'uko ngene wagumye muraba mwirabisha yose nabwo kuri kuranteza ingorane jewe harya nashaka gusanda muri kubera nari namushushanije n'umuntu nzije ibyo bindi byakurikiye n'ibyo byaje kubera none nyene ujya ho umuziye kuko nta ndamuzi aho gusa nari namushushanije okay umviriza yaransavye nimero zawe ndazimwima urazi ko ubu ndara kuyisima kubera wewe urazi ibihano yampaye kubera jewe hazewe none tuko turavuga hari umwana uhetse waravyaye ubu ndiko nabwira ninde ndiko mbwira abantu bari mwibarabara ikiniki ndiko nganira nandi si wewe oya gusa sinda bitaro ko je ntabirebire nigeze mvugana nawe nari namushushanije gusa nshaka kumuraba ndabe ko ari umuntu no banzi nari ntangaye ko ari we mwe bamubana gusa rero ntabirenze wesha nakubwiye yuko ubu unya yamaze kugwa mu rukundo ubu rero karambwiye ngo ndamumupasire ngo wenda gutange ngo mukundane urana byandi rero akunda kukubwira wena nakubwira ati iyo hano ugiye kujayo wadusigishe tani muhira bizova bitugora mugabo gatangwa kuzana amajambo ngo ibiki none wani byaba anaje ko nzina hasize abantu nazanye nasize he shetani gute we namaze kukubwira yuko Alex yanyuruye amagogwa twe turi muku bamwe baragira bamwe barasaze abandi byagenze gute abantu bakaza kudutera muhira sinakubwiye byinshi uhumwe byagenze none ushaka ndinde ndagusubizamo ibiki kandi nga bona mukirere dini mukundane ngugira ngo memba hajyanya ntari hinzu ngo njyama neza ariko nawe uza wirabisha abantu uzi kuri umushitsi kini uri kurirabisha abantu none umuntu nipaka murabe kanga amaso yawe ntakora ivyo mu byari byanzanye gahunda y'ivyo bintu ntiyari murabizi oya wimenye ko ariko bimenye kujya mu natano ubona ari inzu uri kurandenganya bizeno niwo gumunkurikiraho nigiri ntiwandaje kwisima nturushaka iki urufunguruzo narusize hahandi nyene wamurutora hamwe twama turunyegeza sawa sister meze neza urufunguruzo narusize hahandi nyene uvuze ati abaza kutubwira ati ngo ni wabo abage
ni byinshi Alex cyane arihe we nakubwiye ko yanyurujwe kandi byose byatewe na wewe goge muri mission ku madiri none mbona nayo madiri wakihonze warirabuye nta kintu cyavuyemo none iyo diri yari diri nyabaki diri uzoyibona nimba itaracamwo ndazi ko izocamwo kandi uzoyibona oya muri etage ugiye kubona etage igeretse ako reka kuvyienda nanje nzoba ndimo ndobamwe najewe ni witwara neza utasubira kuzana uburofa nka bwo mu isi yahera jewe usanzwe meze fresh gusa rero wewe mbwira rero Alex arihe Alex mvire ngo naje ngano banzi ngwiyari je nubu bambwiye ngo nimba ari ngo umuhungu yitwa nimba ari Mike ngo niwe yamunyuruje uwo Mike naragenda rondera haba narabuze bikurunga nubu sindamenye iyari sinzi nimba ari n'umuntu aramubona mani no kumenga umeze nabi mani muri iyi minsi arigira umwana mwiza urazi yerekana nsaba amahera y'inzu ariko arandaza kwisima ku birago amfata nabi mu mibu yino urahazi umva sha je sindinjya z'imibu sindi ivyo kurya vy'imibu urazi aho wamundazi uri uraje wigirisha ngo bite urufunguruzo ntarubitse handi twama turushira mve basi je naje kurambira nga nange ndamisabira akantu niwo mwana usanzwe ufitanye gahunda hagura profitiye mu rufunguzo nakubwiye aho uri urigenda oya wereka ndamisabira akazi shangi okay mubwira icyo mubwira hamugenda okay umufashe ka nimero ka sinakubwiye ko nazimwiye reka nabimubwiye ibyo byose narazimwinye urazi umuntu uri kuraha nimero wewe aguma ndaza hanze nimba nkunda ukamuhaye nimero yandaje hanze koko wumva samura koze urufunguruzo ruri hahandi gusa ubwo bubwa ntawe uzobubana sha ko gise none we nk'ubu nimero zimuhereye nk'ubu nimero zimuhereye N'ubu ndenda zimwe makaca kwirukana ni nayo mpamvu rero naguma nagutelefona wenda kubwira kuri WhatsApp ati nyarukino kugira tubijemwo ugene no mu gipolisi urondeze urako tumuronka ubu ubwo mumbwira umwana wanje ko yabutse none wowe bibaza ngo ni ibintu byo gufyina tango uko nyene ndiko nakubwira ibintu biri nyene nzijewe ko biri reality wabwo reje ubu ibi ikintu nabonye ikintu cyanyacho wowe ugenda ukibarize ujya mugenzi wiwe Belyse kuko nabonye umengo rafisi cyabizi mugenzi wanje ujya mugenzi wa Alex nyene none we nawuzi mwiyakunda kuza kumuraba muhiba wa mukobwa ni wowe ugenda ukabaza kugira turabe ko tumuronka none mwe mugende mwe mwaramubajije je nako nagize nabwiye ko nabigiyemwo n'ubu vyaransi rero ni nayo mpamvu naguma nagutelefona wowe kugira ndabe ko bikunda mubijemwe rero asigaye ko ari mwe mubijamwe kugira ikintu tubiheze bive mu nzira jewe vraiment sinaho ubwo umuntu umakurondera umuntu kandi azi ko mukunda ngo hama ngo je tuzoteba dukundana ndiko nkorera ubusa ndiko ndata umwanya jewe cengira agaciro ni hawe ntukama ngo nuko nkenye nagutumye kurondera umuntu nkunda ni musaza we rero ntumbwiye ko ataje muvana wiko umuronderera uko nabone ngo abari urukundo gusa ngumva ko ari urukundo rero rusanzwe kwe kumfata nk'ikirovu ngome n'umwanya ngo niko ndarondera umuntu gusa uriko urambeshera nushaka ko wakugwika ivyo nakubwiye ntavyuzi hoga umuntu ntumagiza nza kurondera imizimu niba atari imizimu yose ndondera umuntu ntari bubone sinakuzanye kugira ndamukwereka aho nari ndamusize twasa ndataho hari ako wamfashe nk'umusazi ngo niko nakubesha umunyamanyanga genda umwironderera genda namwironderera ivyo nivyo bintu wari wampamagariye ngaha wari umpamagariye ngaha kuntuka nkokimwe ni urukundo canke umamahera ko umwanya nataye uramanza uzoguma nja kurondera umuntu nabona ndaguhamahera ninaguhamahera uzomuronkaho naguhamahera aho uzomuronka nesha umwanya sha unesha umwanya ahantu uzi ko ni muzu ntira
urazi ko hano mbaye hari bampaye indaro ibibazo biharura biyizi ahubwo umunyayaguza nta n'amahera urarekura nta niki nta n'urukundo ushaka kurekura none wumva uzompike umuntesha umwanya gusa ndazi uramukunda nta kindi umuntu w'umuhungu ukundanye narakubwiye yuko ni umugenzi twe dusanzwe tuziranye indare nyumviriza sindagute kw'indero uko nta n'amahera urama ntabwo haje duhuriye kuki none wagenda kumurondera kubera ko ataco bihuriyeko nanje ngo nari impuwe n'umukobwa muzima ngo noshize no mu rugo ahubwo ibuye riserutse ntibarikisha isuka kuko ndazi wewe wondiriye mu nzu yewe urareka we n'utondiriye mu nzu uza kumbesha ngo umuntu wamubonye utamubonye nubu ushobora kuvuga ikuri iti jewe burya rero umuntu naramubuze hama ibisibwe bibandanye utarinze kwirirwa urampenda ngo nararondeye ngo naragize gute ngo namubonye mara ngo ibiki ngo ndamubuze aranyitse n'ijiri uragogoreke uyu umuntu atari musaza wawe atari naso umugabo atari musaza wawe atari so umurondeye cyane mu mukora uburayi Marex wumva gute ubu mu mubiri ubu nyine ndumva ari sawa urabona ukuguru ndagorora iyo ndatambuka aho ni sawa hamana guma sembere gatoya ku isoko bashaka ndagusabe ko guma ngaha ucunga inzu ntihagira abantu baza kutwiba amagenda gusa ngira twari kujana niba icyo bitwaye kugira mbe ndagorora n'imitsi oya nitwojana guma ngaha kugira ucunga urugo ntihagira abasuma baza kutwiba kuko abasuma basaza muri bino bihe sawa nta kibazo sawa ewe ntiwumva tuko turondera wenyine nera ubundi uheze ngo tuvugane isawa kwanza sawa niko umuntu aguhamagara ukamengo utubona ndababona bisanzwe mu muco w'abarundi umuntu umuciye kuramuramuza sibyo none yego nivyo okay uyu muntu araho umuzi ntawuzi uyo muntu subira urabe neza ngira uwo umuzi yabashe oya ntaho ndamuzi ntawuzi kumenya ngo wagize amakenga oya nta makenga nagize ariko ndiyumvira mu bantu murambona ndabona agashusho ariko nasanze atariwe muri make ntawuzi ntawe nzi tubonane mu nyuma
we muhungu Alex kutavuga hewe mbari Misi maze ndakurondera ko ari myinshi wari ngaha ufise ikibazo nyabakibazi umeze neza mbarira kutavuga mbarira ufise ikibazo nyabakikunda kubaza ntunyishure basi kubera ki waje ngaha we ntubona ko iki gihungu ari kirobera aho utagishizemwo inkoshi nticovuga reka nawe Alex cyangwa uraye ko batamuciye ururimi muhungu burya abantu bikigiye ni babi Alex mbwira mbwira Alex nukuri yo warumvise ko yankoshi yari ndondera ruvugisha ku telefone nimero yiwanje urayifise nagumye mpangayika ndondera ngira ngo nakaritsiye nimwe ntagezemwo ndondeza kubera iki Ndayifise kubera iki waje ngaha erega kwa ruhungu gwari kwiga ikirobero orogera ukaruha nk'umusirikare kana anga wamenye gute ikaje nari kunyene ndarengana gute sinzi ko ndakubonye ahubwo wewe wahaje gute ngaha utari muhira nigireyo kugira avuge bari umva ko mugwa muganira ubusura oya nawe usutwara mbizi none gende tuvugane gato icyo kigufashe ku nguvu ntumpamagara Mvuga Jesse ndiko ndafite inata uriko urumva siko ndareka ibintu byo kurekera tumenye ibijambo sivyo ndarekera sindiko ndagerane je sindiko ndagutahura nakubajije mbwira mpamvu uri ngaha wicaye ngaha kubera kutaje muhira kuviyo nayerereye ndondeza nibibarabara ngira ngo nakaritsiye ntagezemwo ndondeza frema nana uri kurambira sindiko ndarekera ego ndavyumva ni iki kubera kuraha igihugu kiragaya nawe urabona ko ari kirobera ganani bene ibihungu ni binini bisuma wana Sheri banza kugira ho gatoya n'ukuri ndaje sivyo yes bebe sheri egara ho gatoya ndaje tuvugane ayibonye portage ntuzuhirahire ngo uciye n'amatasi yuko je bambonye kubera sivyo kubera apana vya kubera niko ndakubwiye ndakeneye kumenya impamvu ndashaka yuko basi umerewe gute umviriza jewe singwaye ndakomeye sivyo kubera kutaza muhira mama arahangayitse Alex ivyo ndiko nabwira uko uravyumva cyane uri kuravuga ndiko ndavyumva mugabo nanje nkeneye kumenya impamvu ndashaka gutamira mama ararushe sawa mbaho maso rero ta ugomba kubitegana turakubonye inyuma yo kuturuhisha ubu igihungu na bene ibi vyumva vyo ubikubise mu matama cyangwa gakura nko majigo ihangane gato ihangane umviriza ndakubwira ego basi ndagiye sivyo umviriza ariko byari kuba byizuje tugatahana ntahaye muhira nta muntu n'umwe muhiri wanyazi yuri ahubwo urindira umviriza nanje kuba ndakubonye n'amahirwe narindushe hatagira umuntu n'umwe ubwira ko je bambonye sivyo hama iherezo ntuzotaha ivyo ntibikuraba rero umviriza ndiko ndakubwira aha ngaha umumama yantoye ngaha niwe nyina w'urya mukobwa ari muhira niyo mama wa Aisha kandi ntabwo azi neza yuko Aisha ari waje sivyo urumva n'ubundi ko ari kibazo umviriza please dutahe ndakwingenza umviriza uko uravyumva ntabyo azi yuko ari iwacu kandi vyongeye namubwiye ko je nta muryango mfise ibintu vyo kuza rero urarekera ngango je kundaba sinkeneye uri kurumva ndavye imisi maze ndakurondera ndavye amabarabara naduze ndavye amakaritsiye nayerereye ndiko ndaguguka buri kurambwira ko ndiko ndarekera ego ntaco ndiko ndarekera basi dutahe muhira ndagusavye ngikunda basi uzoza ryari sinzi sezera basi
Waje kuvugana n'uwo muroberi kana. We peti.